ni modo. Hay que hacer un tecito para poder aguantar al león que tenemos allá en la cama. ¿Sí? Vean, té de tila, pasiflora y manzanilla. Té de tila para que te cambie los nervios, para que te los calme. La pasiflora para que te ayude a dormir. Y la manzanilla para que te haga digestión los ronquidos del marido. ¿Cómo ven? Ay, Señor, Señor, ya llévame. Llévame, Señor, y aviéntame en una playa.